Kaline bening banget, sing urung adus sake adus. Ser. Mantap-mantap bro, ayo kita lihat keseruan anak-anak sempor bersama Cingire ya. Sing urung tahu ngendang sake sempor. Mumpung banyu lagi bening, tur banjir ya. Bening tur banjir, enak nggo dus-dusan. Ngirit banyu, ngirit listrik. Ya bro, iya. Pak. Langsung saja guys. Haha. Oke, bendungannya guys. Kupingnya kayak kupuknya. Kupuknya kayak kupingnya. Hai. Salah berkorban banget. Enak. Ya, inilah keseruan anak-anak sempor dan Cingire. Aku ketinggalan goblok. Mas. Tali ini. Berapa, Pak? Ketinggalan. Kayak panter nang kene. Arum jeram kita akan melewati. Arum jeram. Ya, arum jeram ala sempor. Oke, baru kita lihat arum jeramnya, bro. Cukup menantang bagi kalian yang suka adrenalin. Jangan merangkak remeh. Oke. Wow. Panter kali. Wow. Mantap cuy. Enak. Cukup melemah wis arusnya kayak arum jeramnya wis kelewat. Kita tinggal santuy. Tuh anak-anak batang tuh. Damai sejahtera. Kameranya menipu banget kan. Masa nyono-nyono dibuti banget kan. Oke guys. Cukup bening, cukup tenang untuk kita memikirkan kembali. Tenang. Segi hari ibu kita Kartini suruh ucap tenang. Oh ya, ini pas banget 21 April itu hari pahlawan kita, yaitu buat para wanita, khususnya buat para ibu kita yang masih bacin yakin. Umpama banget. Oke. Khususnya buat para ibu-ibu kita yang sudah berjuang untuk membesarkan anak-anaknya. Jangan lupa kita sebagai anak harus patuh kepada orang tua ya. Terutama untuk ibu. Kenapa? Karena Rasulullah pernah bersabda. Ada seorang sahabat Rasulullah bertanya, "Ya Rasulullah, siapakah yang kita hormati?" Pertama kali Rasulullah pun menjawab, "Ibu." Dan sahabat itu bertanya kembali sama seperti pertanyaan yang awal, "Siapa lagi ya Rasulullah?" Masih dijawab ibu. Dan pertanyaan ketiga lagi, seorang sahabat bertanya yang ketiga kalinya, "Siapa lagi ya Rasulullah?" Ibu. Dan baru keempat pertanyaan dijawab ayah. Jadi seorang ibu bagi anak itu penting banget. Jadi kalian tidak boleh berkata kasar,
sama ibu. ataupun perlakuan kasar kepada ibu kita ya, karena ibu kita ini pemuda yang sayang sama ibu ya. Nang boy kok jedungkup. Ayo kita nyanyi ibu kita Kartini bro. Wih. 1, 2, 3. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Ayo Pak. Terus kepriwe? Wong Indonesia orang ngerti ibu kita. Ya. Lah iya kok. Iya. Ya. Dadi loro isek mandut turun nang kene. Ya, seger banget. Nah, mantap cuy, mantap. Anak palang jembatan. Ora kok. Oke. Udah perek air coy. Oh. Udah perek air coy. Oh. Bahaya. Wah. Oke guys. Kita jadi tanggerna mata ke. Oke, anak besi. Besi atos. Tarik santai. Boy kena besi coy. Ora apa-apa tapi anak pemuda-pemuda yang sayang sama ibu. Pemuda sayang ibu. Sayang ibu-ibu. Iya, sayang ibu-ibu. Ya ibu-ibu harus disayangi, bro. Gitu, dengar bagi ibu-ibu, kalian jangan takut disayangi sama pemuda ya. Karena pemuda itu sayang ibu-ibu. Iya. Ya. Iya, Pak, nang kono bae jagung. Ora kae ambron. Kayak jemereng-mereng gue grafik itu Pak. Ora. Cek apa kuat mengen. Lho kok katak setiri nang gendeng dadi gawe. Intinya seperti itu. Aku mengucapkan kembali selamat hari Ibu Kartini, Ibu kita Kartini. Tanpa beliau wanita tidak bisa, Wanita tidak bisa apa jal wis tawon. ya, tidak bisa seperti sekarang ini kayak gitu. Jadi orang bisa. Iya, jadi ibaratnya kayak siki kan wong wedon bisa ngerjakna apa sing dikerjakna wong lanang. Itu merga apa? Merga Ibu kita Kartini yang sudah membebaskan untuk semua para wanita. Jadi bebas wanita. Hah? Iya. Wanita bebas. Iya, bebas untuk dilakar. Gendon dilakeri. Lakar, Mbak. Iya, tanganku sudah kemeng mata. Terus dah mending kontal. Ada banget coy. Bazengnya gitu hilangi kena kon. Nah, anak sing tahu teblok di jembatan Jepang. Ya, ke jembatan Jepang. Terowongan itu kayak itu loh. Yang bisa dimasukin. Kayak terowongan Wah. Medon. Gua apa gol? Ora apa-apa, santuy. Kan dengar. Yang kayak ini gencaran anjir. Bangke. Ya sing penting kan rata dulu. Oh, terowongan. Dik, wong ae, Dik. Oke. Di galang yuk. Kayak kiri. Oke, gue deh seger banget. Engko dalam mending tekan kae nih, Dedek. Kita harus mudik ini. Ini sudah berapa mili nih kena air? Di. Oh, angkana. Iya matang-matang. Kayak deras temen ge. Ndi? Gue suarane. Kan kok tak dhuwur. Oh, mentuan kene. Profit bedelan anu dulu. Kayak kenal pot. Oke, jembatan Cina dulu. Oh iya gue. Terowongan Cina. Gue penjara bawah tanah.
Engko benang isor. Ora didiret ngene kono. Lelelelele. Jebret ini mau mungkin. Oh iya. Kayak mau pas dewek nyanyi. Kayak ora ya. Kopi rek. Udu kayak ngelek-ngelek nor ya. Ya ora. Enggak kok gadis ya kan lho nyanyi. Ya ora kan mau fals. Ya falset kok nderko. Ya wis. Berarti orang asing juri ini sih ya Kader ya. Tolo suaranya orang masalah lah ya. Yang penting kan kita menghormati. Iya. Hari Walaupun dewek ora apal, tapi kan kita seenggaknya kita sudah ingat lah nyanyian buat ibu kita semuanya, ibu negara kita, yaitu ibu kita Kartini ya bro. jaran goyang. Ayo bro. Aku tenang Ambil gitar dan mulai mengikuti memainkan. arus kali yang sangat bening, enak nggo adus nggo bersina awak sing awake pada batraken. Jadi kudiken. Batak anak emping. Goblok. Emping kestikum kari dipe, berdipe kari digoreng, empingnya tememplek nang awake degol. Nek orang anak kontol. Sing campingnya udah sahabat jane congore. Oh, udah memasuki Ini kayak selisih bulan. kehidupan. Kayak ini dadi nek kowe nek kesorot mengana mati kowe. Jadi orang ini mengana kowe nek dus-dusan berbahaya untuk siapapun yang berenang. Kalau ada kayak gini jangan dibuka, jangan mengikuti arus itu ya. Ntar kalian ke bawah dan mati. Oh, suara nawong. Ben. Suara nawong, guys. Mbak. Dong kayak yang ngedisi kebo mana, Ger? Lebih kalis goblok awakmu. Mana airku? Enggak ada ya. Oke, cukup sekian karena sudah sampai di titik kita mengendang alias mengikuti arus. Ngisor nang. Ya. Dadah, jangan lupa terus berusaha, berdoa dan berikhtiar dan bekerja keras untuk menghidupi kita masing-masing. Dadah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjut kok. Bye.